muchachadas, buenas noches, otra vez yo, aquí, triste y desolada, triste y apasionada. No, muchachadas, no puedo dormir, no manchen, ya miren mis ojeras, no manchen, ya no puedo con esto, ya no puedo. Y por más que yo digo, pues hay que aprovechar, hay que ver si agarramos al Brandon y todo. No, mandas, ya no, muchachadas. Yo llego así, bien sexy, ¿no? Entonces yo digo la pasión, ya se durmieron los niños. Entonces yo llego así con mi tanguita de encaje, muy nice to meet you. Entonces yo llego, ¿no? Y agarro y pues ya, ¿no? Yo veo al Brandon y llego y me acerco. Pero no manches, muchachos. Yo llego y el pinche Brandon así, arriba, como cucaracha fumigada. Y luego le digo como, ay Brandon, ven, le voy a dar un beso. Y me contesta, no manches, muchachadas, no. Ay, no, yo ya no sé qué hacer. De verdad, yo ya he pedido muchos remedios. Ya fui a Chalma de rodillas. Ya le canté el mariachi loco, el happy birthday. No, ya, yo no sé qué hacer, muchachadas, con este Brandon. De veras. Ay, apenas que les contado, muchachadas. Pero no vayan a decir nada, ¿eh? Apenas que me dicen, no, pues ¿sabes de qué? Que pues con coca se le para. Y yo dije, no manches, yo lo que sea voy a hacer para recuperar mi amor, esa llama de pasión, esa cosa que teníamos cuando era jóvenes muchachas, ¿no? Entonces pues ya fui, ¿no? Entonces yo compré y le dije, Brandon, esta noche toca. Esta noche me vas a dar hasta para llevar. Voy a llevar mi toppers, ¿no? Entonces ya que llego, ¿no? Entonces ya que agarro, que todo, y que le digo, a ver, cuéstate, que le quito los calzones, que le pongo, y órale, que le echo la coca. No manches, empecé a gritar. Y dije, yo estoy haciendo. No, muchachadas, esta es realidad. A los 10 minutos ya tenía un chingo de hormigas, muchachas. Esa cosa no sirve. No sirve la coca. Yo no sé por qué me andan diciendo. Me quieren ver infeliz, me quieren ver triste. La verdad yo no entiendo de veras, amigas. No vayan a hacer eso de la coca porque no hace caso. Voy a seguir intentando, rogándole a Dios, porque se le paraguas al Brandon. Porque me haga feliz. Porque una es caliente. Y si no me lo da el Brandon, me busco a un Vitor. No es cierto, no es cierto, Brandon. Pura bromi. Buenas noches, ya me voy a dormir porque luego me andan rompiendo a mi madre para decir mamada.